Mwazuka bwanji amalanzanga kwina kuli konse umene muli Piff Chinyama ndabweraso andoto analitu chidwi dzulo kunena kuti apresident alankhula kuti chani mumayembekeza kuti alankhula kuti chani ineyo chachilendo ndi chani pachakwera kubwera nkumalankhula kumana kuti alankhula zinthu zosinthika zimene zichazo amalawi muyembekezere chakwera ni mmene alili palibe kusintha kwina kulikonse kumwe angasithe kusintha zinthu anthu anali chidwi kuona ngati kuti alankhula zinthu zogwira mtima mmene amalankhulira muti kumakuwuzani ayi panopa amalankhula zinthu ngati sakuziwa kena kalikonse zonyasa zonse zipolowe zonse zili mdziko muno mmalo moti azuzule zipolowe zomwe zinachitika kapena atengepo action mpamene angopitiriza ndi mawu mukafuna mukapangidwa cheni musatchingidwe misonkhano yanu akakutchingani kapena akachosa cheni zipangizo zachipani munthu pitani ku polisi yake iti polisi yake iti inu apolisi tu amene analembedwa mwachilungamo pano panasiya kugwira ntchito akugwira ntchito ndi anyamata a MCP amene avala chani kuti agulidwa ma uniform aja. This is serious ndikuwuzani ku polisi apolisi ene amene mumaziwa aja amene amagwira ntchito aja anatsekedwa anayimisidwa akumangopita ku office kuja for temporary kuti poti ukatha mwezi tizilandira chani kuti tizilandira ndalama koma ntchito eni anayimisa kuti asamagwire ntchito akugwira ntchito ku polisi ndi anyamata a MCP kwapita anyamata a MCP mwakuti mukamaona mutha kuona iniyo m'mizindamu zangofika ponena kuti road traffic kusala ngono kungokhazika mbali apo kuti anthu azitani kuti azikangoponyera mmene mu amagalimoto ndalama zimene zikudulidwa pakati anyamata atenge kwawo zina zomapita ku chipani ndi anyamata a MCP ali m'majene a road traffic ali munsewu anyamata a MCP ngati musakuzuwa lero kuti anyamata azikwanjaja muzionesesa m'road block mukamenda ndi magalimoto muona nkhope zimene zijazo za anyamata azikwanjaja zomwe zikuyima m'road block zomwe zikupanga ndithu kumakhala ngatiwo ndi a traffic nchifukwa mukuona kuti ola ayimise galimoto sakuvutikanso kupita kuti nankha kuzuwa china chilichonse sakupitanso kuti ola kaone msonkho driver ndi amene akutsika kungopita kangopereka ndalama zikuchitika mdziko munomu ndi chipani chachani kuti cha MCP ndi lero muzina kuti dziko lathu la umphawi chachani palibe munthu agalimoto amene ndithu akuti atakhala kuti galimoto ache ndi milandu kawanyamula chinthu choletsedwa ayi dziko muno ayenda bwinobwino yomwe kufunika ni ndalama basi kuti akathandizire chipani ndalama yokuti athandizire ku nyumba kwawo anyamata aja azikwanjaji ndi amene ali m'road block ndi amene ndithu akukunga ndithu majani kuima misewu mwathumu nkumati kuti yayi pasogolo inu nkumati pasogolo pali a traffic hayi a traffic anasiya kugwira ntchito amene anyamata azikwanji okhazikitsidwa ndi MCP ndiye lero iye uja akakhale akumatiuza kunena kuti yayi tikalakwiridwa tipite kuliko tipite ku polisi ayakwera mukutenga ngati anthu ana kwambiri mukutenga ngati kuti ndipo palibe chifukwa chomwe mwabwerera amene paja kuti muzatani kuti muzalankhule palibe chinthu cha nzeru bora mukanangokhala malamulo achati amene amalemekezedwa ino ngati we president Lazarus Chakwera ndiye number 1 ophwanya chani kuti ophwanya malamulo ndiye ukuyembekezera kuti malamulo mufuna kuti azialemekeza ndi ndani ngati mukusogolera kuphwanya malamulo
kumapangira anthu nkhanza ziko muno kumakhapa anthu koma basi nkhani zi osaziwika mitu yake ndiye nkumati kuti yayi tikufuna zisankho zabata ni mtendere. Pali zinthu zoti tikonze mdziko munomo zisankho izi zisanapitire nazo chifukwa zisankho izizi zilibe mutu wake kusogoloko. Zisankho izizi nzopsezana si zisankho za bata ni mtendere kulibe sanamizanepo. Lazarus Chakwera akuziwa china chilichonse. Anthu tikulankhula pano muzazizimuka polisi kuje na anthu achawo afika potayirira azama kumatibula anthu ali njani kuti ali m'mauniform pamene muni muzindikire kuti si a polisi nzigawenga za MCP. Mukhulupirira muzoona zikuchitika zimene zimisokana tikuyamba kampeni wayambika tu muona momwe zizikhalira mdziko muno. Apolisi ena alipo ndipo adakalandira misonkho koma tikuziwa kuti boma la MCP anthu amene aja anawayimisa akumangopita m'maofesi muja pa ground. Amene akupita pa ground kuchokera ndithu ku traffic ukuku ndi anthu a MCP akunkatolera ndalama. Sakuyang'ananso mulandu wina wonse kapena chani utha kuchoka kunoko munthu ku Lilongwe kuno kafika ku Blantyre pakanoti akafika ku Nsanje ungokhala ndi apa basi suli sosonkho kwaona umangotsika kukapereka iwe ulendo wako ngumapitirira palibe sozokuti kapena chani ayi ndi MCP imene ndimene imapangira zinthu zake. Kamoyo kotolera makadi kacha moyo kotolera misonkho amavutikana kwa anthu kacha kangosinthidwa system panopa angakapitisa ku uniform ya polisi kuti zizichitika anthu azitolera zikuchitika mdziko muno. Ndiye president azikakuza kuti ayi mukapangidwa nkhanza tisachingane ukuzana chani. Guys, ziko munomo zinthu sizili bwino. MCP iyi kupanga zinthu zoyipa kwambiri ziwembu zoti iyi kuyipitiriza pa 16 September. Guys, choyambirira teni panopa timenye nkhondo yonena kuti makinacha apangidwe audit. Komanso smartmatic ija isagwire chani kuti isagwire ntchito. Mai Annabel Ntalimanja achoke ndi Andrew Smartmatic mpesi ndeni njira yokhayo Malawi amene aje Malawi inoyo izapeze mtendere. Koma mwamati 60 chakuti days achoke pa nthawi imeneyi inu ife tikadikire kuti zikayanena kuti ife masiku angosala ochepa tizipitirira ndi zinthu zolakwika kuvomereza anthu olakwika kuti asogolere zisankho chifukwa choti masiku asala ochepa then tizavutike 5 years chifukwa choti unayo kuti panopa masiku asala ochepa. Tikuyenera kuganiza 5 years iru ndi yaitali anthu kuzunzika 5 years si chinthu chamasewera. MCP tachita kuledzera nayo pa 5 years yomwe ndiye tikayipasiso 5 years ina. Guys, tikonzeni zinthu pa 16 September pasanafike. Iwo ora akufuna kuti chisankho chilephereke chifukwa akupanga zinthu zonsezi ndiye tikuyenera kupanga zinthu zathu mwachani kuti mwa fast.